na ang magandang dilaw. Mrs. Linda. Ay, Nico. Ya, aso ni. Manaos aso. Ay, aso ni.